Abdul Meḥfuḍ, aselway ukabar aɣelnaw neɣ le Parti de la Victoire Nationale, yezmer ad d-yili gar wid ara d-iqeddmen iman-nsen i tefranin uselway n tegduda di yebrir i d-iteddun, yebrir 2014. Akka t-id-twalem, imeɣnasen ukabar-ines ḥerṣen-t akken ad d-iqeddem iman-is i tefranin-agi. D ayen i d-yellan i yiwet temlilit deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu. Timlilit ideg i d-kkan imeɣnasen ukabar-agi i d-yerzan i lwilayat n Tizi Wezzu, Bwira akked Bumerdas. Ad s-nessuter i Si Ɛeddun, aselway ukabar-nneɣ, ad iqeddem iman-is à les présidentielles. Mass Ɛeddul Meḥfuḍ i tama-s yenna-d yeǧǧa taluft-agi-nni i Useqqamu Aɣelnaw Ukabar neɣ le Conseil National akken ad d-ifek ṛṛay-is deg-s. Timlilit n Tizi Wezzu, Mass Ɛeddul yewwi-d ɣef wacu yettazzal ukabar-ines, anda d-yenna akken yebɣa ad d-tili ddewla izerfan neɣ l'état de droit, akken diɣenni d-idufeɛ ɣef zzawaya i iqeddcen di ddin akked tmaziɣt, ɣef ur d-yewwi ara ula d yiwen wawal yes, imi kad yehder s tutlayt taɛrabt i t-id-yenna. D acu kan, yenna-d akabar-ines yekkat akken tamaziɣt, akken tebɣu tili, ama d tin tcawit, neɣ tatergit, neɣ taqbaylit, neɣ tamẓabit, ilaq ad tesɛu ttawilat ilaqen akken ad taẓ ar zdat. المثال، نص المادة الثالثة مكرر من الدستور التي نص عليها كون أن تمازيغت هي كذلك لغة وطنية تعمل الدولة لترقيتها، تعمل الدولة لترقيتها وتطويرها بكل تنوعاتها اللسانية المستعملة عبر التراب الوطني، وذلك بدعم الإعلام الأمازيغي المكتوب والمسموع والمرئي، والتكوين المستمر لمؤطري هذه اللغة في مجال التربية الوطنية. Deg uḥric n tdamsa, idufeɛ-d ɣef ilemẓiyen i igezzmen iberdan akken ad d-beggnen lɣiḍ-nsen, u yenna-d akken d lketra n lferq deg izerfan gar yimdanen, gar Yizzayriyen i yessawḍen ar wayagi. Mass Meḥfuḍ Ɛeddul yuɣal-d ar waṭas n wayen d-yenna zdat imeɣnasen ukabar-ines i yiwet temlalit d ineɣmasen tikkelt-akini, neɣ les journalistes, am temsalt icudden ar uɛiwed n tmendawt, anda d-yenna akken mazal ur yeẓra ara asenfar-agi akken ad d-yawi fell-as kra n wawal. Akken d-yenna, mazal ur iban ara ma yella Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa ad d-iqeddem iman-is ar tefranin i tikkelt tis rebɛa akken ad d-yini kra fell-as. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.